Sa'n mynd i wneud sport yn y prifysgol, fi gyda nhw physical fitness o bric. Fi'n methu caru, stoc yn y fi cerdd. Heddi, ni'n mynd i drafod shwt gallwch chi ddewis cwrs israddedig yn y brifysgol. Cadi, cofiwch, mae'n bwysig i chi ddewis cwrs i chi'n mynd i fwynhau. Mae 3 mlynedd yn gyfnod hir iawn i wneud rhywbeth sy'n mynd i wneud chi'n ddiflas. Yn sicr, felly mae'n bwysig bod chi'n dewis pwnc sy'n gwthio eich ffiniau addysgiadol. Keep yourselves on your toes. Siaradwch gyda'ch athrawon yn y pechau dosbarth neu yn y colegau. Bydd profiad gyda nhw o ddewis cyrsiau yn bersonol neu a gyda myfyrwyr blaenorol hefyd. Hefyd, os mae diddordeb gyda chi mewn cwrs neu pwnc penodol yn prifysgol, a chi'n nabod rhywun o'r ysgol uwchradd sydd wedi mynd ymlaen i wneud y pwnc na, mae'n syniad rili dda i gofyn amdano y profiadau nhw yn y pwnc. Be ti'n mwyn bod yn o'r cwrs i, allan o bit of interest? Siwr o fod rhywbeth gyda'r cyfryngau yn ddelfrydol? Be, fel Command and Journal Company? Oh, 100%. Na gyd sy'n gwneud gyda hanes, fel just athro. Gallu ti gweithio yn St Fagan? Dydy gradd ddim yn gallu diffinio'ch dyfodol, ond mae'n mynd i diffinio ffordd o feddwl chi. Yn y bôn, i chi'n dod i'r brifysgol mwyn cael swydd o'ch dewis chi yn y dyfodol. Felly ystyriwch y math o swydd lycsech chi gael, a wedyn y fath o gwrs sy'n mynd i helpu chi i gael y swydd na yn y pen draw. Cyflogadwyedd. Cyflogadwyedd. That's the point. Cofiwch, mae nifer o ystadeg ar gael yn y brifysgol amdano cyflogadwyedd. Mae canran uchel iawn o myfyrwyr Aberystwyth yn ffeindio swydd o fewn y 6 mis cyntaf ar ôl nhw graddio. Bydd yn dda os chi'n gallu cymharu hyn i brifysgolion eraill i'n ystyried a gweld fel nhw'n cymharu. Pobl yn gweud bod Aber yn lle hollol wych a gall y ddoi o'n i ategu hynny, dwi'n siŵr. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am wrando a gwelwn i chi yn y fideo nesaf. Hwyl am y tro. Hwyl am y tro, diolch yn wrando. Os chi'n moyn gwylio unrhyw fideos arall, please subscribe.